Wij zijn kinderen van het dorp. Waarom mogen anderen daar wel een graantje mee pikken en wij worden aangezien als criminelen? Mijn oom en mijn broer, die heeft er een straf moeten uitzitten van zelf bijkans 4 maanden, omdat anderen zich daar uitgeven als kapitein van het dorp, als aangeven als leider van het dorp. Vandaar dat wij de regering hier in Paramaribo vragen naar een oplossing. We zijn er geweest naar de burgervader. We zijn er geweest naar de kapitein. Maar die kunnen niet voor een oplossing zorgen. Vandaar dat wij aan de president en de vicepresident vragen om in te grijpen. We voeren u naar drie dorpelingen die aangeven wat zij hebben meegemaakt in hun dorp. Mi nen na Black Samantha, Black Samantha. Mevrouw Black Samantha, yu kan ferteri unu san na a probleem? Oké, san na a probleem meki mi kon du mi beklag. Omdat san na a sani. Unu leki gronpikin, luku, disi na mi omu, disi na mi pikin brada. Toch? Èn unu leki gronpikin, mi na fu a dorp gebied Matawai. Dan te yu na gronpikin fu wan bepaalde gebied, dan ala yu na gronpikin, yu abi vruchtgebruik fu a pisi presi dape. Toch? Dan wan gowtu-konsensi de dran oso. Toch? Dan mi abi wan wenkri dati sei, den trawan fu mi dyaso, den e wroko dape, den e suma yee, den e feni wan pikin moni. Ma dan a omu fu mi dyaso, a abi wan man, a abi wan brasyoman e eno moni dape. Toch? Dan a eno san a e eno moni dape, dan yu wani puru a systeem, ne den kon na unu, den bedrieg a dorp, den kon na unu, ne den taigi unu taki den o puru wan NV. Toch? Mi srefi no sabi san a NV e hou in. Ma den ben taigi unu taki di den o puru a presi na fu bescherm, na fu bescherm gi den bakapikin taki te wan tra sma kon, a no kan kon puru a presi. Ma krutu ben hori fu a sani dati? Krutu no hori fu a sani dati. Krutu no hori fu a sani dati. Di un si taki a sowan sani de gaande, e feni plaats, un go a DC, ma un no feni yepi. Den tu, mi brada nanga mi omu, den ben go a kapten. Un no feni yepi, daarom yu si, un taki un o kon a granlanti, meki granlanti yepi un nanga a sani dyaso, want sowan sani no kan. Yu si, dan a omu fu mi dya abi wan man e eno, want so a systeem de, a no en wan. Ala sma e abi wan man fu yu dape toch, want mi srefi ben abi wan man. A man fu mi no tan langa, a gwe. Oké, mi man gwe, geen vuiltje aan de lucht. Na wan trawan mi o mus suku. Oké. Dan fu di a omu fu mi dya e piki wan moni dape, dan den go naki papira gi en. Toch, sroto en, san na a papira di den naki? Den naki papira gi en taki en na rover, anga omeni sortu sani. Den dri boi fu a dorp di den sroto den onschuldig, toch? Taki den na rover, den na ala sortu sani dape, den e saboteri nanga den wan dati, odi sortu sani, ne den naki papira gi den, ne den sroto den. Ma now, mi taki a sani dyaso mi abi fu kon a granlanti, yu sabi fu saide? Omdat san na a sani, den sma san e du a sani dyaso ini a dorp dape toch, den na ABOP'er, tranga ABOP'er. A wan fu den boi san de ini a sani dyaso, den taki en na, fa den taki en baka? Melvin Tuna. Melvin Tuna. Wan trawan den e kari Beyo Benny nanga Mael, na den puru a papira fu a presi. Yu si? Dan now unu leki gronpikin, wi e suku unu reti, omdat pe mi o nyan, den saboteri mi zodanig taki a presi pe mi meki wan wenkri fu mi toch, pe mi meki wan bangi gi den boi fu den e kai sidon e tyelo fu den toch. Den kon wroko, a wan fu den Melvin Tuna kon wroko a heri pisi presi fu mi dape, puru trowe go dape, meneer. Mi no man de dape, luku nownow de mi de a foto dya, pina e kiri mi, mi oma na wan basiya fu a dorp èn a e siki, èn a kapten fu a dorp srefi, ala den tu man e siki. Yu si? Dan den e teki moni nomo, dan den e lai go ini den saka, den e teki moni nomo, dan den e lai go ini den saka. Yu si? Dan a sani dati e frustreer mi, a wan fu den taki en na kapten Tuna. Èn a no wan fu kapten, want na dati vermeld ini a wan fu den brifi fu den skowtu di den sroto den boi. Na esde den boi dyaso, den lusu den nen, taki nei, a sani dyaso a e go tumsi fara, na psa wan yari kba di a sani dya e spelen voor, yu sabi. Dus a sani dati a e fuga mi, mi e begi granlanti taki meki a tyari wan anu kon, toch, na a probleem dyaso meki wan lusu kon. Omdat yu na gronpikin, mi kan nyan, èn mi na gronpikin tu, yu kan nyan tu, noso dan meki a heri sani tapu. Yu sabi toch, dus na dati mi e begi granlanti, omdat mi ati furu. Ma granlanti sabi san e psa drape? Dati mi taki, mi ben go na DC Boyanski, ma mi no feni yepi. Yu sabi, den kapten srefi de op de hoogte nanga a tori dya. Ma un no man feni yepi, dus mi taki mi e go na granlanti, vicepresident sidon dape, dan meki a tyari wan yepi kon ini a libi fu unu, omdat a libi no switi pe un de a Matawai dape. Yu kan nyan, luku, yu leki sani, yu leki gronpikin kan nyan, ma mi no kan nyan. A no switi so. Mi de a foto dya, mi oma e siki. No wan inkomen no de. Mi abi fu kon dya omdat san, te yu de a tapusei dape pe mi abi a wenkri, fa den wroko a heri presi, mi kan fadon go ini olo, evengoed den kan wroko mi, a heri wenkri kan fadon. Dus mi no e firi misrefi veilig moro. Dus meki granlanti tyari wan yepi kon ini a disi, fu un nyan a bun samen. Yu sabi? Ma san na yepi den mus tyari kon drape, san den mus du precies? Mi wani taki granlanti mus tyari wan yepi kon toch, meki a meki wan mogelijkheid, want den taki den puru a papira, èn yu sabi taki makti e prei wan sani. Toch, dan di den puru a papira kba, a N5 den di den taki den puru, dan den taki den ruim op. Mi na gronpikin, pe yu e ruim mi op tyari go? Pe yu e ruim mi op tyari go? Dus mi wani sabi efu kande mi na fu wan tra dorpu, dan den mus sori mi. Ma mi sabi ete tak' dape na fu mi oma èn mi m'ma meki mi, dus mi na fu dape. Aha. Dus yu owktu abi recht drape? Mi owktu abi recht dape. Den taki den puru papira. Sinsi baka a verkiezing, ne den tyari wan papira kon e sori famiri tak' disi nen. Ma un no man ferstan, un no abi wan grondig idee fu a sani dati, dus mi no sabi san beteken a sani dati. Dus dan mi e kari granlanti, want na so a ben de kba. Taki yu abi wan sma, yu e piki wan pikin moni fu yu, yu e gi a dorpu wan sani, dan a tra restant na fu yu. A fu un e prati en, 10 procent, 5 na fu yu, a 5 na fu a dorpu natuurlijk, want a dorpu mus onderhoud. Ma dan di den kon, dan den no de nanga a sani dati, dan den de nomo taki den teki ala sani. Den no wani yere neks. Èn dati no kan. Efu yu o go teki wan sani puru a sma, wan bunbun taki mus de. Yu no e behandel mi so. San na nen fu yu? Mi nen na Henky Donchelo. Ya, meneer Henky, na 3 mun yu sidon. San yu ben wani taigi granlanti fu a probleem drape? 3 mun mi sidon dape, den kon kisi mi dape. A granwoso pe un de dape. Den man kon na mi tapu dape nanga skowtu. Oké, mi nanga den man ben de ini wan systeem, mi ben e wroko nanga wan brasyon den e kari Alemao. Dan now mi e wroko nanga a man, a man e pai mi 10 procent, mi e gi a dorpu 5 procent, bika mi na fu dape, mi na dorpu pikin, mi na fu dape. Dape mi gro kon, dape mi wroko omen langa, èn na dape mi e suku moni, èn dape mi mus nyan. Oké, mi e gi a dorpu 5 procent. Oké. Ma mi abi tu nefo. Den man dati e kon duperi mi ala leisi. Omdat mi no abi sma, mi wawan de, mi de nanga mi sapikin, den tu sapikin fu mi, mi no abi brada. Omen kwinsi den kwinsi mi dape, a no now den man dati e kwinsi mi nanga a systeem dape. Den man meki mi lasi omen sani dape, mi ben abi poclain di mi ben wroko seti dape. Den man meki mi lasi en, den man go slow-pu en. Mi go na wan tra busi go wroko wan mun baka, bali nanga mi omu, wan nefo fu mi den e kari Eki. Di mi go dape, di mi drai kon baka, omen sani fu a poclain gwe, bun furu sani. Baka dati mi luku a poclain taki mi go na wan monteur fu kon teki fu kon sreka a poclain, omen sani gwe. Mi mus lasi bijna 15.000 dala. Oké, den man puru omen sani, mi luku taki no span. Oké, de restant, bika mi no bo feni neks na a poclain, mi slow-pu en. Oké, dan den dorpu di un kon a wan, ne un seti en taki ala man, a busi ben de moro chaos. Dan un seti en taki ala man o kon e feni wan sani. Di un seti en, un ben abi omen bigiwan san un nanga den seti en samen. Tu boi, Mael nanga Tuna, den man dati e prei wan rol ini a sani. Yu sabi? Den man e kon nanga disi no e du bun, disi e nyan tumsi furu. Omen chaos Tuna nanga Mael e kon nanga en. Dan te a langa Mael teki en moni, gyoto a trawan go na foto, a sani tyari wan dyugudyugu. Te den man kon kisi omen probleem dape, te den man srefi kon naki panya. Oké, bam bam. Den man e diperi mi, a ben libi tu na wan, tu na e diperi mi. Bam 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 bam, e kwinsi, ala, e kwinsi unu. Den man e kwinsi unu, e du omen sowtu sani. Baka dati, oké. Abra, baka dati, den man kon naki panya, un kon seti en wan model baka. Un bigin e krutu krutu, den man de opo wan appgroep, den sma fu mi. Bika a sani gei leki un kon prati a omeni. Den sma opo wan appgroep, a appgroep ben de, mama bel mi, oké, den sma e bel e taki, oké, ma El de na a sani. Bika feitelijk fu den tra man sei den ben wani puru Ma El, bika a ben wani seri a heri presi dape kba. Dan den ben wani puru Ma El. Baka dati den opo a appgroep, yu sabi a man ben de owru surdati. Oké, den kari a man kon taki, di yu ben de owru surdati, dan bijna yu sabi a model, bijna yu ben kan de wan fu den man tu san un e de samen, un e seti a model, oké. Bam bam. Ma El e kon nanga wan, ma mi e dyeti wan dei nanga a brasyon fu mi. Ma El anga Tuna kon baka. Den man kon na mi tapu. Kon na mi, a fasi fa den man kon na mi, Tuna kon teki a moni. Tuna taigi mi taki en a o teki a moni fu a brasyon. Dan now a man taigi mi taki a o teki a moni fu a brasyon. Dan mi denki taki mi e gi a dorpu kba 5. Dan san yu e kon suku dya? Dan a man bigin taki omen sowtu sani. Baka dati a man taigi mi a o teki a moni. A brasyon aksi en taki fa yu o teki a moni? Fa yu o teki a moni? Yu no e taki anga den man fosi? A man taki mi no wani taki anga no wan man. Oké, dan mi firi taki fa a man dya e taki so, ala leisi yu e kon, yu e kon, yu e kon, yu e kon, yu e kon diperi, yu e kon diperi mi. Dan mi anga a man miti. Un bigin feti dape babrabrap. Oké, mi sisa pikin ben de. Oké, Ma El dyompo kwinsi mi. Mi no sa, Ma El dyompo kwinsi mi, mi sisa pikin. Toevallig a ben abi wan fu den, wan nefi dape, bika te yu de a busi yu e waka anga den sani dati fu yu kan koti wan sani. Yu sabi? A man hari a nefi taki san un e du anga a man? San un e du anga a man? Bika twee tegen één. Oké. Un de de, a man e go anga a model go doro. A man e tyari surdati, a man e tyari skowtu kon a borgu na mi. MP kon a borgu na mi, mi luku a sani, mi bigin krutu krutu fu a sani. Wan dei kownu mi de, mi si omen skowtu kon na mi tapu. Hari span gi mi, trawan bigin skopu mi, bigin mishandel mi, den aksi mi pe den tra man de, pe den tra man de, pe den tra man de. Pe a gon de, mi e taigi den mi no sabi gon tori. Pe den tra man de? Oké, mi taigi den man taki den man de dati sei na a sei dati sei. Den man kisi mi, den man bui mi. Den man rei gwe, den man kon anga mi sisa pikin a wan dya. Den man kon anga a man. Oké, di den man kon anga a man, mi anga a man sidon a gron, den man bui unu. Un bigin taki taki dape. Baka dati di den tra skowtu kon, den kon anga wan trawan den e kari Weiwei Pop. Oké, den skowtu bigin aksi un pe gon de. Mi e taigi den man mi no sabi, mi na a gon, sowtu gon un e taki? Sowtu gon? Den man bigin naki a tra man fu mi dya, sisa pikin fu mi dya. Mi bigin hamer go doro, den man drai kon na mi, den man bigin naki mi baka. Den man kisi mi, den man tyari mi go langa langa, no, den man tyari mi go a kabana. Di den man tyari mi go a kabana, den man plane kon dape, den seni kari plane, plane kon dape, den lai wan plane tyari kon a foto. Ma struggle un ben struggle dape, suma yee. Dan di un go a post now, un e kon yere taki un e go teki, un de nanga shotgun, un de nanga owru, e stop wagi e teki moni. Noiti mi stop wan wagi. Noiti mi stop wan wagi teki wan koprosensi fu wan wagi. Oké, den man tyari un go. Mi no teki no wan moni, mi no teki fu wagi, oké. Ma mi e ferstan wan sani taki a diperi. A diperi e kon taki na a brasyon san mi e teki a moni di mi kon sidon di den man sroto mi, dati mi ferstan. A brasyon di mi ben teki a moni di den man ben e kon diperi mi, e kon anga gon a mi tapu, e kon feti anga mi, dus na a brasyon dati, dus den man seti wan trap gi mi. Oké, ma mi e aksi granlanti taki, luku, mi sroto 3 mun, mi na struggle mi e struggle, mi mma na a basiya, luku en dape, mi mma e siki. 3 mun mi de a busi, mi e struggle, mi e drai e lontu. Now mi mus go ben 4 mun, bijna 4 mun kon pe omen na e kon. Mi no du neks. Èn mi e aksi granlanti taki san den kan yepi mi anga en, bika a sani dya e tyari wan diperi. Pe wi o wroko, pe wi o nyan? Pe wi o wroko, pe wi o nyan? Den man puru wan papira fu den, den man taki bika ala na wi abi dape. Den man puru wan papira taki na fu a dorpu wi o nyan samen. Ma now di den puru a papira, a e kon taki bijna wan lotu man moo kwinsi. Den man di a o puru den man, bijna den man a no fu dape moro. Mi e aksi taki ma pe mi mu tan? Bika efu mi e suku moni, efu mi e tan wan presi, mi e libi dape, na dape, fu dape yu o nyan, dape mi gebore. Mi srefi tu, mi ede kon weri nanga a sani dya, mi ede kon weri, esde mi lusu. Èn omen sowtu sani mi miti dape. Omen sowtu sani. Voordat eerst mi sroto, noiti mi fufuru. Noiti mi du wan sani taki nanga wan tra man taki go a skowtu gi mi of du wan weri ede sani. Na fosi tron mi sroto. Èn mi e aksi taki, meki granlanti, meki den yepi mi nanga a sani dya. Bika luku, te mi o drai go baka, pe mi o go? Mi na gronpikin tu, pe mi o go? Na dape baka mi o go, bika mi abi wan lotu sani dape. Èn now mi no sabi, mi no sabi ete, bika mi abi omen sani dape, efu den lasi of na san, of na san psa nanga den. Bika efu den teki yu go sroto, den man taki den e controle presi dape. Dan sani fu yu no mus lasi dape, den man abi assurance, den man abi omen sowtu sani dape. A sani e tyari wan diperi. Èn mi e aksi granlanti fu kan yepi mi. Meki un sabi pe un reti de. Yu ben wani taki wan sani? Mi na leki fa den tra man fu mi taki kba. Mi koti wan strafu san mi srefi mi no sabi ere, san mi mus taki ere. Ma den man di mi go miti den man dape, mi si taki den man de nanga wan wraak. A sani na no now, a sani, a ini wan, a wan fu den fa den e kari Tuna Melvin. Altijd a man lobi hamer taki den man dyaso, dan disi den man dyaso nyan furu ini a systeem, ma den man dyaso no mus nyan moro nanga disi dati. Yu sabi? Ma a man dati, san yu kari net, a man dati abi someni makti drape, a mag bepaal someni drape? A man wel, a man taki en na kapten di mi go na het recht fu rechtszaken dape. Dape mi e kon yere taki a man na kapten, ma mi no sabi a man noiti leki kapten. A kapten san mi sabi na Lafanti, fa den kari en? Theo Lafanti, mi sabi a man. Mi sabi a man dati, a heri dati. Ma now a man dati siki. Èn na a sani dati e tyari a sani e bruya bruya kapten. Yu sabi wan edeman no de fu tyari a sani. Yu sabi bepaalde man e feti fu a systeem taki en wani de dati, en wani de dati, a wani teki fesi. Ma na dati na a sani un mus kon dan un taki nanga unsrefi. Ma den man no e du a sani dati. Den man e feti fu densrefi wawan. Wan deel e feti fu den, wan deel de gewoon apart. Kon taki den man no wani moksi nanga a deel dati srefsrefi. Èn a sani na tu kampu de drape now. No, a no tu kampu. A mijn bigi. Dus un abi dorpu nanga busi. Bedoel, in feite tu groep de drape now. Kon taki, a no, un na wan. Ma den man e prati un ini tu. Oké. Dus san yu ben wani taigi granlanti? Mi wani taigi granlanti wan dati san mi lai nanga sani dape ini a busi. Mi abi masin san mi ben e wroko dape. Mi no sabi efu te mi go dape, mi san mi o bigin wroko, nanga san mi o bigin wroko. Of mi go doro dape ini mi oso, mi opo doro. Mi kasbom, mi kasfaya, generator di ini a oso ini dape. Bepaalde sani. Dan mi aksi granlanti meki a yepi mi wan dati san, efu mi go dape baka, mi si taki den sani no de. Mi abi fu go naki wan papira. Ma yu kan go vrij vrij of yu e frede dati dyugudyugu o psa baka? Mi, fu mi sei mi no e frede. Wan dati san mi nanga a man no abi neks. Plus mi no du neks nanga no wan man. Na Gado mi e begi fa yu si mi kon a doro dyaso taki mi de kerens gezond.